disg ni arglwydd, i'th geisio di o flan popeth arall. I ymwrthod y phopeth arall mwyn dy gael, ac wrth gael di, canfod pob peth o werth yno ti. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi i roedfa ddigidol y bore yma. Eleni, i ni'n cofio 2 ganrif a hanner ers geni'r emynyddes Ann Griffiths, ac fyddwn ni'n nodi hynny yn yr oedfa hon y bore yma. Ond yn y cyfamser, gadewch i ni wrando yn gyntaf ar emyn o waith gwraig arall, gwraig o'r enw Mary Owen. Dyma gariad pwy a'i treitha. Croeso cynnes i chi gyd. Y mae Ann Griffiths, dolwar fach, yn sicr yn un sydd wedi gadael ei hôl ar emynyddiaeth yng Nghymru ac sydd wedi cyfoethogi cyniadaeth y cysegr. Cafodd ei geni 250 o flynyddoedd yn ôl i fis diwetha, Ebrill 1776. I chartre oedd dolwar fach Llanfihangel yng Ngwynfa, Sir Drefaldwyn. Oedd y teulu yn mynychu Eglwys y Plwy. Oedd Ann yn hoff iawn o fwynhau bywyd pan oedd hi'n ifanc, ond fe newidiodd ei bywyd ac fe ddwyshaodd ei ffordd o fyw, ar ôl clywed gŵr yr enw Benjamin Jones yn pregethu. Ymunodd ar seied Fethodistaidd ym Mhont Robert yn 1797, a daeth i gyswllt â John Hughes, athro a phregethwr, ac fe fuodd hi'n gohebu yn aml gydag e. Buan iawn y gwelwyd fod Ann yn ferch allan o'r cyffredin. Fe briododd Ann a Thomas Griffiths, ffermwr o feifod, yn mis Hydre 1854. Llai na blwyddyn yn ddiweddarach, bu farw Ann ar enedigeth ei phlentyn cynta. Claddwyd hi, ym mynwent yr eglwys,
yn Llanfihangel yng Ngwynfa. Hanes digon trist sydd i'w bywyd byr, ond fe luniodd nifer o emynau a'i hadrodd wrth Ruth Evans ei morwyn. Trysorodd Ruth yr emynau yn ei chof, ac ar ôl iddi hi briodi â John Hughes, fe ysgrifennodd ef yr emynau ar lawysgrifau gan ei rhoi Thomas Charles. Cafodd ei hymynau cyhoeddi yn 1815, ac i ni wedi bod yn canu'r emynau hynny fyth ers hynny. Ac mae'n enharo i bob tro byddai'n meddwl am Ann Griffiths, pwy mor agos y deithon ni fel cenedl i golli yr emynau cyfoethog hyn. Oni bai bod Ruth Evans i morwyn wedi i cofio nhw, a'i bod nhw wedi cael eu cofnodi gan ei gŵr. Fydd ei hymynau wedi mynd yn angof. Mae hymynau'n llawn cyfeiriadau Beiblaidd a phrofiad ysbrydol dwfn. Dyma wrando nawr ar y salm gynta, sy'n sail i un o emynau hyfryta Ann Griffiths, gwna fi fel pren planedig o fy niw. Gwyn ei fyd y sawl nad yw'n dilyn cyngor y drygionis, nac yn ymdroi hyd ffordd pechaduried, nac yn eistedd ar sedd gwatwarwyr, ond sy'n cael ei hyfrydwch yng nghyfraith yr arglwydd, ac yn myfyrion i gyfraith ef ddydd a nos. Y mae fel pren wedi blannu wrth ffrydiau dŵr, ac yn rhoi ffrwyth yn ei dymor, a'i ddeilen heb fod yn gwywo. Beth bynnag aw na, fe lwydda. Nid felly y bydd y drygionis, ond fel is yn cael ei yrru gan wynt. Am hynny, ni saif y drygionis yn y farn, na phechaduried yng nghynulleidfa'r cyfiawn. Y mae'r arglwydd yn gwylio ffordd y cyfiawn, ond y mae ffordd y drygionis yn darfod.
Dyma ddod nawr at un o fy hoff emynau i o waith Ann Griffiths, ond gweitha'r modd, dyw'r emyn hwn ddim wedi cael ei gynnwys yng nghaneuon ffydd. Yr emyn yw o am fywyd o sancteiddio, sanctaidd enw pur fy niw. A fi'n credu bod yr emyn yma yn odidog. Mae'r emyn yn agor gyda'r waedd yma o ddyfnder yr enaid, o am fywyd o sancteiddio. Nid cais am gysur sydd yma yn yr emyn hwn, nid dymuniad am fywyd hawdd sydd yma, ond hiraeth am fywyd sydd i osod ar wahân ac i ddiw. A dyna beth yw ystyr y gair sanctaidd. Rhywbeth neu rhywun sydd wedi cael ei osod ar wahân, sydd wedi cael ei neilltuo, sydd wedi cael ei osod ar wahân mwyn Duw, bywyd sydd yn perthyn i Dduw ym mhob ran. Mae llawer heddi yn chwilio am hapusrwydd a llwyddiant neu am heddwch meddwl am dangnefedd yn does. A dyma'r ymynydd yn chwilio am rhywbeth mwy o lawer na hynny. Mae'r ymynydd yn chwilio am fywyd sanctaidd, am fywyd sydd wedi cael ei neilltuo, wedi cael ei gysegru'n llwyr i Dduw. Mae yn fywyd sydd yn golygu ymostwng i Dduw. Gwrandewch ar y gwpled nesaf yn yr emyn. A ymostwng yw ewyllus, a'i lywodraeth tra bwyf byw, ymostwng. A dyma le mae gwir sancteiddrwydd yn cychwyn drwy ymostwng i Dduw. Dyw e ddim yn dechrau mewn geiriau crefyddol, dyw e ddim yn dechrau mewn unrhyw ymddangosiad allanol chwaith, ond mae e'n cychwyn yn y galon. Yn reddfol, i ni amlywio'n bywyd yn hunain ydyn ni. I ni gyd yn chydig bach yn control freaks pan mae'n dod yn fater o fyw yn bywydau'n hunain. I ni am ddal a lliw ac i ni am sianelu'r cwch ar y cwrs i ni moyn i fywyd ei ddilyn. Ond mae Crist yn ein galw ni dilyn fi, meddai Iesu. Gollwng gafel a dilyn fi. Paid y dilyn dy ddymuniadau di dy hunan. Dilyn di fi, ymostwng i ewyllus Duw. Mae rhaid i ni gofio Duw ymostwng ddim yn arwydd o wendid, mae yn arwydd o ffydd. Pan bod plentyn yn rhoi law yn llaw i dad neu fam, dyw e ddim yn colli dim, dyw e, ond mae yn ennill diogelwch. A fel ni mae gyda'r Cristion hefyd. Wrth i ni roi'n bywydau'r arglwydd, nid e colli ni nid, ond ennill. Ac ymostwng i'w ewyllus a'i lywodraeth tra bwyf byw. Hefyd mae bywyd o sancteiddio yn golygu ein bod ni'n derbyn nerth o ddiwrth Iesu Grist. Dyma'r cwpled nesaf. Dan ymnerthu yn y gras, sydd yng Nghrist yn drysoredig. A dyma yw newyddion da yr Efengil. Hynny yw nad oes rhaid i ni fyw'r bywyd Cristnogol yn ei nerth ni'n hunain. A deud y gwir, fedrwn ni ddim a gwneud hynny. So ni'n gallu wneud yn y nerth yn hunain. A mae'n hen bryd bod ni'n dysgu hynny. A mae'n hen bryd bod ein byd ni yn dysgu ac yn sylweddoli hynny hefyd. Mae angen nerth o ddichod arno ni. Ond nid yw sancteiddrwydd yn tyfu allan o gryfder ewyllus yn unig. Mae sancteiddrwydd yn tyfu mas o ras. Mae popeth sydd eisiau arno ni yn Iesu Grist. Meddeiant i'r euog, nerth i'r gwan, gobaith i'r digalon, a bywyd i'r meirw. Nid rhyw bwll gwag yw Iesu Grist, mae'n drysorfa lawn, sydd yng Nghrist yn drysoredig, meddai Ann Griffiths. Ac yn drydydd wedyn, cario'r groes gyda Iesu. Cario'r groes a phara i'w chodi, a mae croes fy mhriod yw, meddai Ann Griffiths. Dyna rhan anodd y daith Cristnogol yn dyfe. Mae Iesu eriod wedi dweud y bydd croes cyn coron. Mae cario'r groes yn golygu ffyddlondeb, hyd yn oed pan bod hynny'n gostus. Parhau weddio, hyd yn oed pan fod galon yn flinedig. Parhau i garu, hyd yn oed pan bod bobl eraill yn oer tuag ato ni. Parhau dystio, hyd yn oed pan fod byd yn ein gwatwar ni. Ond sylwch, meddai Ann Griffiths,
cario'r groes a phara i'w chodi, a mae croes fy mhriod yw. Nid rhyw faich dieth yr yw e. Croes sy'n cael ei chysylltu â Christ ydy'r groes. Ac os yw Christ wedi cerdded y ffordd gul a throelliog o'n blaen ni, fydd e byth yn ein gadael ni ar y ffordd, cario'r groes gyda Iesu a wnawn ni. Ac yn olaf wedi, mae bywyd o'r sancteiddrwydd yn golygu bod e'n fywyd llawn ffyddlondeb a llawn tosturi hefyd. Ffyddlon ydyw, llawn tosturi, meddai Ann. Pa fath o waredwr stan ni felly? Nid un oer, nid un pell, ond un sydd yn llawn tosturi. Mae'n adnabod clwyfau ei bobl. Mae'n gweld dagrau cudd. Mae'n deall y frwydr fewnol. Mae e'n cofio ein bod ni'n llwch ac eto. Ffyddlon ydyw, llawn tosturi. Pan bydd ein ffydd ni'n wan, mae ef yn aros yr un fath. Pan bydd ein cariad ni'n pylu, y mae ei gariad ef yn ddigyfnewid. Ac yn ola, ffynon loyw, bywyd meirw. Dyma galon yr Efengil ynddo fe. Mae Christ yn rhoi bywyd. Mae'r byd yn cynnig lot o bethau ni, pleser a chyfoeth ac enwogrwydd, ond dyw e ddim yn rhoi bywyd i'r enaid o dyw e. Christ yn unig sy'n gallu adfywio'r galon. Christ yn unig sy'n gallu maddau pechodau. Christ yn unig sy'n gallu rhoi tangnefedd mewnol i ni. Ac mae'r ffynon hon yn dal yn agored heddi. Ffynon loyw, bywyd meirw. Felly beth yw'r weddi yn yr emyn hwn gyda Ann Griffiths? Wel, nid arglwydd rho fywyd hawdd i mi yn sicr, ond arglwydd gwna fi'n sanctaidd. Cadw fi'n agos at Grist. Dysgu fi fyw erio goniant edd. A boed i honno fod yn weddi i ni hefyd. What
Gweddiwn. Dad sanctaidd, plygwn gyda fron mewn gweddi gyda chalon ostyngedig. Ni'n diolch i ti am dy gariad, dy drigaredd, a thymynedd mawr tuag ato ni. Ti yw ffynhonnell pob daioni a goleini, a thrwy dy ras yr ydyn nhw'n cael bywyd newydd bob dydd. Arglwydd yr ydyn ni hefyd fel Ann Griffiths yn dyheu am fywyd o sancteiddio, bywyd sydd yn perthyn yn llwyr i ti. Glanhau ni arglwydd oddi wrth pob pechod, pob meddwl drwg, pob balchder a phob ofn sydd yn ein dal yn ôl rhag cerdded yn agos gyda thi. Crea galon lan yn on i gyd o ddiw, ac adnewydda ysbryd cadarn oddi'n mewn. Dysga ni arglwydd i fyw mewn y fuddod i ddair, nid yn unig mewn geiriau, ond mewn gweithredoedd hefyd. A boed i'n bywydau adlewyrchu cariad Crist yn y modd yr ydyn ni'n siarad, yn meddwl, a'r modd i ni'n trin bobl eraill hefyd. Rhoi ni ostyngeidrwydd i gyfaddau ein gwendidau, a ffydd i gredu bod y ras yn ddigon i ni bob amser. Arglwydd Iesu, ti rhoddais dy hun drosom mwyn ein gwneud ni yn sanctaidd. Helpa ni i gario'r groes yn ddyddiol, ac i ddilyn dy esiampl o gariad, pirdeb ac i fuddod. Pan ddaw temptasiynau, rho gryfder i ni sefyll yn gadarn. Pan i ni'n teimlo bod ni'n syrthio, cod ni eto trwy drigaredd. Paid â gadael i ni droed i wrtho ti, ond tynnu nes ata ti bob dydd. Ysbryd glân, preswylia yno ni, a thywys ni yn y gwirionedd. Llanw ni ath heddwch ath presenoldeb, fe na fydd ein calon yn cael ei reoli gan ofn ac anobaith, ond gan obaith sanctaidd a llawenydd tragwyddol. Ffrwytha yno marglwydd gariad llawenydd, heddwch amynedd, caredigrwydd daioni ffyddlondeb, a ddwynder a hunan reolaeth. Sancteiddian gwaith arglwydd, ein geiriau a'n perthnasau. A bydde di'n cartrefi fod yn lefydd o heddwch a gweddi. Bydde di'n bywydau fod yn dystiolaeth i ddras a thwirionedd. A defnyddia ni i ddod y goleuni rhai sy'n mewn tywyllwch, a gobaith i'r rhai sydd wedi blino neu sy'n torri calonnau heddi. Cadw ni'n ffyddlon ar hyd llwybr bywyd, a phan ddaw dyddi anodd, helpa ni i ymddiried yno ti. Pan ddaw bendithion, helpa ni gofio rhoi'r gogoniant i ti, a phob dydd ffurfia ni'n fwy ar ddelw Iesu Grist, nes y bydd ein bywyd cyfan yn offrwm byw, sanctaidd a derbyniol ger dy fron. Gofyn nhw'n hyn yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr, a'n dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddew nina i'n dyledwyr. Ac nac arwai ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag drwg. Can eseiddo'r ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Os hoffech chi ddysgu mwy am Ann Griffiths a bod chi yn ardal Caerfyrddin dros y dyddiau nesaf, mae croeso chi ymuno ni yn festri Capel Heolaws brawn di Mawrth am 2:00 gloch ar gyfer darlith arbennig gan yr athro Wyn James.
ac fe genir rhai o Myne Ann Griffiths gan Helen Gibbon. Yn y cyfamser, tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.